Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 22, versikulo 10. Lisyam ti tao amang ipagarop nga isulaang tinalaing, kat sumardang ti supyat, panagaapa, kan panang pabpabain. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Mami, asino ti kinasarita ni Daddy iti cellphone na? Ungungtan namat. Ay, jay empleyado ng awan amuna. Ha? Awan amuna? Kasano anak kaadal, no awan amuna? Saan mon nga amuan? Basta, amin akakadwami ijay opisina, awan amuna. Da kami laang kin ni Dadim tinalaing. Nalaing nga agungat ni Daddy? Apay ana ibagam tikas na. Hindi na panak iji opisina yo. Saan nga mo ti empleyado asumo nga dak? Nangag ko nga ibagbagada. Anaungat kayo kano kan ni Daddy? Asino kadakwada tinang ibaga? Saan ko nga amuno asino kadakwada, Mami? Basta nangag ko ti saritaan da. Agasam, nangag kano ni John apagsasaritaan da ijay opisina anaungat ta. Dagiti awanan ammo nga empleyado. Inton ko an sino katak ida amin. No adda makitak akasukat da, talaga asukatan ta ida. Anya pa'y ngay, datakit din ti kalabanan da. Datapay laang ti boss. Di dakat agbain iti boss da. Nalipatan dan adata ti boss. Kastakit din ti bagada. Talaga nga awan utang daan na imbag anakam. Awan babain da ko nama. Awanan da iti modo. Mangkita akman iti mangsipot kadakwada. Tanuan niya ti mangagda. Idanon na kadata. Wen, kasta ti aramidem. Apay anagbayag ka si mangkan. Dimagas kamanan iti ayan ti babaem. Traffic. Jakmet mabalin na pagnaan. Taad dayo no magnaak. Apay adi ka imawag. Lobat ti cellphone ko. Nalipatak nga in charge iderabi. Adamanen rason mo. Amok atila di magdagasam manan. Sa dino ko ma. Na-traffic ak nga rod. Jackpot yan day tangay bagbagam. Adamanen dinagasam day tati amok. Anya kalaki din aya. Sige, tagtrabaho ako. Makapaawan ganas ti agtrabaho. Agtrabaho kayon. Anya pa'y laang timulmulang langan nyo. Nagbastos at talaga dagiti abos tayo. Oray ado tayo as iimatang. Aga padalatang agasawa. Ay, awanan da iti modo. Ay na, kaslawan nga ron nagadalan da. Kunada na laing dang bastos damat. Ay, nagalas ti ugali da. Inuray da kumaanapan da iji balay da. Sada nagapa. Mapukaw ti respeto tayo kadakwada no kastada ka na yun. Kunada abos da, ngam agunggunay da mo ta bastos. Oy, kita ni Sally oh. Kumit kita ka data. Ay, sip-sip da ita. Kaya't nati pumapel. May samat day nga aso-aso ako nada. Agin sasayat ka dagiti boss. Ngam liblibyan na ida itiliklikod da. Nalaing matday tayo di kalukwan. Hoy, agtrabaho tayo. Ang mga nutila ipulpulong nantumanen ka dagiti boss. Aday baga, ngam saan mo nga ibagbaga nga imbagak ma'am? Oh, anya day ta. Ibagam, tasaan ko nga ibagbaga? Ay na, ma'am. Bastos kayo kano. Kunada Mercy, kan Jenny. Anya, kasta ti kunada. Trabahador ko lang ida. Kastakit din ti bagbagada. Kasla kano awan nagadalan nyo, ma'am. Makita dagitadwa. Kisayak ti sweldo da. Ay, siyak ngay, ma'am. Ako ikan ka iti allowance mo. Basta ibagam, nuan niya ti mangag mo nga ibagada kontra kada kami. Ariglado, ma'am. Saan nyo nga ipadlaw nga adda imbagak kada kayo? Wan, di ka madanagan. O sige,
Inton pangal daw, kadwada ka amangan iti restaurant. Altawan, ngam awan pa'y laing jay sip-sip. Kas kalagdada mo, kanayon mo't akasta. Ngam no datati matraffic kat maladaw ta. Ado asa unibos. Anya nga ta timpakpakanday jay asip-sip ka dagiti boss. Ay, pinaangutan na nga ta iti gayuma Anya kumaagayuma. Ay, jakman amo. Kasta unay ti panangisakit day ti day jay asip-sip. Ti ko namkit di, iso ti pan naka-secret agent da. Super sip-sip. Tapno laang makapapel. Hoy, agbirok taman kit di iti umakaranta at trabaho. Ang mga numaalisan ta iti nagalas nga ugali da ditoy. Anya matanday ti report mo? Nagado ti kamalina. Sukatam. Apay ka di, ma'am. Kasta mo ti sales iti day ti alawas. Iso aday ta ti report ko, ma'am. Baliwam. Ti ibagak ti report mo. Saan aday ta report mo ti masurot? Kasta ka di, ma'am. Sige, sukatak nga rod, ma'am. Nabaybayag kan ditoy. Ngam di mo pa'y laam mo aramidam? Sorry, ma'am. Ala, iyag munto ijay lamisaan ko numalpas mo. Kita agpay nga umuna, sakbay ama ipan iti lamisaan ti manager. Matungpal, ma'am. Api-api nabaliwan ni boss ti report mo. Jakman amo. Diya imbaga na ti ikabil ko kano iti report ko. Iso ko mga ruti nga ramid tapno awan ka mali. Bayam lata ditan. Bus nga rod kano. Awan pulos ka mali na. Patsyom nga awan ka mali na. Mayat ko mga rod ati aramid na. O sige, taramida kon. Amang ano agngiwat manan ni boss. Ay, sige. Tama nga no sumangpet manin jay sip-sip a tao. Nasa umon. Agipulong tumanan day jay. Basit ti sales itang alawas. Saan anadanon ti kuta? Kasano da ito yan? Ay, win nga rod. Imbes adakkel ko matimaita da bonus. Saanen? Sayang. Si kantumat ngamin. Ado ti palpak mo. Apay man na siyak. Ar-aramidak laeng ti rumbang. Rumbang ka di, jay aramidam. Ti panagbababaim. At dayta ka manen. Anya ko mati connection dayta. Ken awan babaik. Malas ti agbabae. Imbes aswerte. Awanin Awanin ti dakkel kumaabonos. Kalukwan dayta nga ibagbagam. Ala, ibagam ka dagiti empleyado. Amasapa da asumrek. Ken ag-overtime da. Rumbang lang. Tapno makasubot ta iti pukaw ta. Masapa tayo asumra. Kan masapol nga ag-overtime tayo. Saan tayo anadanon ti husto kuma-sales tayo? Amin tayo ka di, ma'am. Rumbang lang. Awan ti maladaw Saan kami mat amaladladaw kan ni Marcelo, ma'am? Iso nga rod nga ibagbagak. Tapno saan kayo amaladaw? Matungpal, ma'am. Darasin nyo ngamin tagtrabaho. Tapno masubot tayo ti rumbang sales tayo. Ma'am. Awan pa'y lang ni Sally. Isupay ti maramidan na kumano masapa asumrak. Bayan nyo day di asali. Tada importante nga inaramid na. Umay to Sige kitin. Agawaan nyo ti agtrabaho. Tani, mapanakon itilamisaan ko. Hoy. Dayjay mo't asali. Pampanuy-nuyan ta ngamin. Ay, ano santa, taginayo manangarod ti boss. Hoy, anda kumamot magatang agayuma. Tay karigatak ti gumatang. Apay analadaw ka? Isupay kumati matrabahwam. Oh, apay adamagan. Dinto pa'y damagan ni Ma'am Sara? Si kakit din? Kasano? Kat imbagadang ag-overtime tayo. Idinto ta si kakat maladaw ka mat asumrek. Kan masapa kang agawin. Unfair. Saan asyak ti pangibagaan nyo? Hoy, sali-sali ka lang itinaparta ka trabaho mi. May ramraman kami kat nga rod. Sapay naglaing asumao ti boss tayo Mas daawak mo't iti kinalaing na nga agsaw iti saan anasaya at awagas. Ay, dayjay kunadaan na rugi ta pa nagdildila. Ay, sao? Kayo la sao? Ay, mapanak man lang at iti table ko.
No saan da ko pinanoynuyan ni Sally asumreglaang no kay kayat na. Di nasayaat ko ma. Day ta nga rod kat. Saan ta kumamit ang may ramraman? Isupay kumamit ti matrabahuan na. Ay, hanya nga rod. Ano santa takastoy kat nga rod tinatumpungan ta boss. Ay, kaano ta nga ta makatumpong iti nasayat boss? Jay kumamit nasayat ti panagsasao ken ugali na. Adan tula siguro no agsapol ta. Saan ta kumanatari gagayan ti agsapol iti sabali at trabaho no nasayat iti boss ditoy? No adalakat makita ta na saysayat o di umakartan. Wala. Uray na baba ti sweldo no lakit ta tao ti boss. Anya ti Madam Magsali. Ay, kwa ma'am. Kasla kayat dati umakar. No adda umakaran da sa bali at trabaho. Awan tinasakit abakrang ko no pumanaw da. Ado di ta ti mabalin ang maalang nga empleyado. When ma'am. Huh? Anya kumangay no pumanaw da. Saan asyak ti karkaritan da kunakmanan? Jak pagtatakkunan ida. Iso na lang, tano pumanaw da. Amangan no saan unay nga ammo dagiti kabarbaro asumukat ti aramidan da, ma'am. No pumanaw da. Adda amok amabalin asumukat kadakwada. Kasta ka di, ma'am? Wan, uray na yunak ti sweldo da. Anya ti ibagam. Tain may ka dito'y ayang ko. Ay, padasan ta ti ag-apply iti nakita ka mabalinta pagtrabahuan. Sa dino? Iti batog ti dakkel abaro apasdik iti town. Iti pagurayan ti lugan. O sige. Barang may mayat ti boss ijay. Nagdamdaman kak nga rod. Ket mayat ka no ti ugali ti boss ijay. Saan ka no analaing asumao? Nasaya atong kasta. Ala, padasan ta ti agtrabaho iti sabali. Barang saan abastos ti boss. Awan pa'y sweldo tayo, tabas city sales. Sapay Jody ti panagbayad ti kuryente. Abang iti balay, kan awan aminan. Awan mabalin tayo, tawan pa'y nga rod sweldo tayo. Ay kwa ma'am, mabalin ka di ti bumali. Ada ka numat interview kini Sally. Anya manenday tang ibagbagam si ka Marcelo. No anya ti kayat kong aramidan, iso ti masurot, tasyak ka nga rod ti boss. Ay, kasapulak ti igatang ko iti agas ni nanang ko. Oray siyak, ma'am. Kasapulan mi mo ti kwarta. No saan kayo ang makaanos? At kada kayo dayta. Nalawa mo tiri daw arwaran nyo? Oh, nangagyo timbaga ni Sally. Ay, sige nga rod ma'am. Subyekto ti sweldo. Oray siyak, ma'am. Umay kon to subyan ti sweldo. Kasano nga itan? Pimanaw matan dagiti empleyado ta. Masapul nga agsampul ta iti sabali at trabahador. Parikot ita dayta. Pinanawan da tamatan. Kunkunak laang dayjay. Ngam impay-pay suda matan ti pimanaw. Ala, awagam ida. Barang agsobli da pay. Inawag akon, ngam kunada asaan ka nun. Nasingpet ka nung amin tibos da ijay imakaranda. Nalabas ngamin ti panagniw-ngiwat mo. Manon ti pimanaw nga empleyado ta. Jay dinungdungo ta nga empleyado. Di tamat mapangnamnamaan. Takanayon mat amala daw. Agbaliw ta ngaminan. Tapno agbayag dagiti empleyado ta. Ala, ikagumaak tagbaliw. Tapno at dagbayag nga empleyado. Ang kasanoon no awanin ti mayat nga agtrabaho dito opisina. Di ad-adan ang maawanan ta. Boss man, wano gagangay lang nga empleyado, agrin nispeto tayo latta, tagpapada tayo iti imatang ti apo. Nung narespeto ka iti empleyadom, namnamaamat nga agraamdakan ka, kan ipatagda ti trabaho da. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo.
Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.